Grip, nezle ve soğuk algınlığı gibi hastalıklar bulaşıcı oldukları için hemen her mevsim yakalanabilirsiniz. Özellikle mevsim geçişlerinde daha sık yaşanan bu rahatsızlıklar beraberinde boğaz şişmesini de getirebilir. Sizlere şişen ve ağrıyan boğazlarınız için muhteşem bir kür tarifi derledim. Bu kürle şişen ve ağrıyan boğazlarınızdan kurtulacaksınız. Bu şekilde doğal yöntemlerle ve ilaç kullanmadan boğazınızın iyileştiğini göreceksiniz. İhtiyacınız olan malzemeler: yarım limon, 7-8 yemek kaşığı bal. Bu malzemelerin miktarını eşit miktarlarda arttırarak daha fazla şurup hazırlayabilirsiniz ve bu şurubu kavanozlarda saklayabilirsiniz. Fakat en fazla bir ay bekletmelisiniz. Hazırlanışı: zencefili ve limonu küçük parçalar halinde doğrayın. Doğradığınız malzemelerin üzerine 7-8 yemek kaşığı balı ekleyerek iyice karıştırın. En az bir gün boyunca dolabınızda bekletin. Bekleyen karışımın sulandığını göreceksiniz. İster şurup halinde, isterseniz de çay halinde tüketebilirsiniz. Şurup halinde tüketmek isterseniz bir tatlı kaşığı tüketmeniz yeterli olacaktır. Çay şeklinde tüketmek isterseniz de bir tatlı kaşığı karışımın üzerine bir bardak sıcak su ilave ederek tüketebilirsiniz. Bu muhteşem karışımla bir hafta sonra değişimi fark edeceksiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.